ali pafupi sakone dzukani ipembere limodzi ntawija yafika sanisiendeka yemwe iwe sumukonda yemwe amakukonda amene mukonda ndiyemwe sakukonda atapang'ono ndiyemweyo akusungira beni umpasa Yesu ndiye bwezirogonda kupulumutsa iweyo bwezirokomudisa ndiye Yudasiyo alipo mbirimbiri Ayudasi patikore timaenda naonso timacheza naonso timakwira nawo ntchito timapembera nawo tidya nawo limodzi abwezi wokumudwitsa funafuna bwezi lokonda sadzakukumudwitsa ndapeza bwezi lokonda bwezi loposa wose. Cheza na wenzanga ina vake umandiwopya wakala ukundinenera zoipa kwa antu ena andiuza indepokala kumaganiza kuti ndiwenzanga ambuye wanga kumwambako zoona ndimwalekerera kuti ndipachikidwe chiko ichi Yesu ndiye bwezi